O jippinta daraja UDP, ko e ɗum tan ɓe ngoni. Ɗum waɗi o haali en kulle ɗen. O wi Adama Barrow ko haalata ko ɗo. O wi tooñanaaɓe makko wonɓe Demba Kunda. O wi Yaya mo ɓe wiya so ngol laawol liggaama. O wi ko Ousainou Darboe yehi ƴammi kaali o addi o ɗo. O wi laawol ngol. N si ŋa a ɲaa kaŋ. O wi te mo en waawi manto. Saloo ɲiŋ. O wi sala o. N si ŋa a ɲaa kaŋ. O waawi manto. Kaatu n na katoo. O wi te ko aniŋ n na londoo. O wi he. Wo le ye a naati jaŋ to. Ko ɗum addi ɗo. Ali ka a moyi le. O wi onon nana. I be a fo la ko. Ɓe mbiya. N bi naa OIC ke la. Minen ngara OIC. I ko ko Banjul maafaŋ la. O wi senngo Banjul. I ko ko sila 20. O wi laabi 20. I ko i be a loo la. O wi ɓe ndarna laabi 20. I ko. O ɓe mbiyi. I be électricité naati la. Ɓe ngaddirat courant. I ko n be ɲiŋ naati la. Ɓe ngaddat ɗum ne. Lamin Sanneh high not siiriŋ jaŋ ne. O wi Lamin Sanneh OIC mboɗa jooɗi. Ntelu niŋ a taata. O wi makko e makko njaadi. Ŋa duniyaa yaayi. O wi ɓe njiili aduna o fof. N taata ka daaniroo ke. O wi torogol. Ka a fo ko ye m maakoyi kodoo to. Wiigol mballe min e kaalis. Pour OIC. Pour OIC. N si a organise noo Gambia. Ɓe mbaawa waɗde organise OIC Gambia. Ɲiŋ bankoolu to daa wo daa niŋ n futata jee to. O wi ɗi leyɗe ɗe ɓe njehi to kala ɗo ɓe njotti. N ka meŋ fo i ye. Ko ɓe mbiyta ɓe. Ɲiŋ conference o ɲiŋ. O wi o conference. A be ke la Gambia le de. O wi ko Gambia woni de. Bari bi taa conference niŋ a taata ɲaama. O wi tawi woni conference o yaari no fotiri ni. A be ke la musilime bankoo bee le toodiyaa ti. O wi ɗum fof wonana ɗen innde moƴƴere. Niŋ a duŋ tiɲaata. O wi so on si yakkiima. A be ke la musilime bankoolu bee le tookuyaa ti. O wi muslim leyɗe muslim. Woto ali m maakoyi. O wi mballe min. Feŋ la. Huunde. N bee denta meŋ na. O wi enen fof ko nden. Lamin Sanneh high not siiriŋ. O wi Lamin. Ŋa funds ɲolu ŋa i ɲiniŋ. O wi ɓe ɗaɓɓi. Aduŋ n ka ɲiŋ meŋ fanaŋ fo. O wi ko haalta ko ɗo. Minister of Works and Infrastructure. O wi ministre tambiiɗo kulle ligge. Bai Lamin Jobe. Bai Lamin Jobe. Niŋ m bi taa la waati wo waati. O wi tuma fof. N ka a bula n na délégation olu kono. O wi o yaa. N be meŋ fo kaŋ jaŋ to. O wi ko haalta ko ɗo. Niŋ a maŋ ke tooɲaa ti. O wi si wonaa goonga. Ali si a ɲininkaa. O wi ƴee lamndo. Kaatu nte te loo la jaŋ to. O wi onon ɗo ndarii. N be kuma kuntaŋ fo la. O wi te o. Wala n ka seedoolu bondi i faŋ la kafoo kono. O wi ko maɓɓe tigi ngittata e kafu e mo ngannduɗaa. Janniŋ ntelu be bo la mansakunda. O wi ɗo e maɓɓe ɓe ngimmo e nder laamu he. Contrat kuwolu bee mennu bee ɲanta feŋke la. O wi kala contrat ji poɗɗi ligge. Pour ɲiŋ OIC kuwo ɲiŋ. O wi kulle OIC. Ŋa kayitoo bee parendi le. O wi ɗum kayti ɗi fof parni ɗi. Bidding documents ɲolu. O wi ɗin kayti ɗi ngannduɗaa ko ɗi ɗumaningol. Ŋa bee parendi le. O wi ɗi fof parni ɗi. Muŋ na moo te a fo la i be bidding documents parendi la. O wi neɗɗo wiyta. Wo ye a tara kodoo meŋ ɲanta dookuwo ke la. Ay kaali mo ngannduɗaa ko on foti liggo. A maŋ tara jee to. O wi alaa heen. Woto URR nkoolu. O wi URR naaɓe. Niŋ i naata i be kuma kuntaŋolu fo la ali ye. Ɗon ngaral ngal haalaaji ɓoli. Ka a fo ko ntelu le ŋa ɲiŋ ke. Minen mbaɗi ɗum. Ntelu le ŋa ɲiŋ ke. Ɓe mbiya minen mbaɗi ɗum. I si a loŋ kaatu a maŋ ke kuma soto. O wi wonaa ko heɓi. Kabiriŋ n bota jee to. O wi nde o immi toon. Ali nene ye a moyi le baŋ. Ndaw on peeri nan. I ko ministre taata banta la. O wi ministre yehi. A ye siloo naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ n bota jee to. O wi bi o immi ɗo. Ali ye a moyi le baŋ. Ndaw on peeri nan. I ko OIC fanko. OIC. I taata i ye feŋ naati, ka a naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɓe njehi ɓe ngaddi ɗo huunde. Ŋa mennu naati ɲiŋ bankoo kaŋ. O wi ko ɓe ngaddi ko ɗo. Wolu le be i bulu. Ko ɗum ɓe tan. I ka ŋaaɲaa wolu le la. Ko ɗum ɓe mantorta. Ko a ka ŋaaɲaa Yaya Jammeh la jambanjelu siloo la ɲaameŋ. No mantorta ni laabi ɗi Yaya Jammeh jambanjelu. Ntelu fanaŋ la dookuwolu. O wi maɓɓe ligge maɓɓe. I ka ŋaaɲaa wolu la wo ɲaama. O wi maɓɓe ko ɗum ɓe mantorta. Ka meŋ fo ka a fo ko niŋ feŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko a maŋ ke i la kuu ti. O wi neɗɗo ko ngannduɗaa ko a jiya. I ka ŋaaɲaa a la. Ko ɗum ɓe mantorta. Bon. O wi ɗon. N lafita ka kiliŋ wo fula fo wo to. O wi ko kulle ɗiɗi maa tati o faalaa heen haala. Ala ye a loŋ kabiriŋ Bansaŋ. O wi Alla ɗi anndi bi Bansaŋ. In fact, Sololo. O wi haa Sololo. N ko niŋ n naata ɲiŋ bankoo kaŋ. O wi o ari ndi leydi. N be a fo la ɲiŋ moolu ye le, Adama Barrow niŋ meŋ wuluuta mu moo siifaa loŋ. A ye a la interviews ɲolu meŋ ke, n ko n be a jaabi la i bee to. O wi bi immi Bansaŋ haa ari Sololo haa ari gaa e ndi leydi. O wi ono o haalna ɗon hannde Adama Barrow ko homo neɗɗo siifaa woni. Yo o ɗo ɗuman. Bandimma ye n téléphone. O wi ɓiɗɗo makko o waɗi o téléphone. A ko n ɲe ko baaba, billahi niŋ i ye wo ke n be yaŋ disappoint. O wi baaba, sa waɗi ɗum taɗa sa hersi. A ko n ɲe kaatu ko i be faŋ ke la ko Adama Barrow. O wi nden tawa waawi fondindiri hoore ma Adama Barrow. A ko n ɲe ko ite la kumoolu ɲanta ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko Adama Barrow la kuma kuntaŋ jaaboo, i la kuma ɲanta ke la wo ti. O wi aan a fotaani jaabo Adama Barrow ngal haalulaaji ɓoli ɗi o haalata ɗi. N ko a ye ko tooɲaa loŋ, n ko a ye ko woto. O wi ko goonga, o wi o nden. I si n allow doroŋ ŋa kuma kiliŋ fo. O wi nden ma nga njaafoɗaa kam mi haala huunde wootere. Baawo a ye a yitandi moolu la ko. Ɓay o holli yimɓe ɓe wonde ma. A la interview to. O interview makko he. A ko n ko a ye le ko julumandintiyolu be n nooma Dukare, niŋ n maŋ ɲiŋ joo aduŋ n be taama la, n te taa noo la. O wi ɓe ko ɗumani ɓe, o wi ñawliiɓe fof ɓe o deggini mbo, ñawliiɓe o deggini, so waɗaani ɗum o waawaa yah softo. Well, n lafita meŋ fo la. O wi ko faalaa ko haal. A ka meŋ fo ko Danjo. O wi ko haalta ko wondema Danjo. Ate le depositoo joo. Ko makko yoɓi deposit. Ate le kodoo dii a la. O yo okki o kaalis. Pour. Pour. Ka kampaaɲoo ke. Waɗgol campagne. Ko UDP la dipiteolu bee. O wi yo UDP députéji ɗi fof. Ate le bee la depositoolu joo. Makko yoɓi kaalis maɓɓe o fof. Ate le fanaŋ ye i la depansoolu ke. Makko waɗi dépensiji maɓɓe ɗi fof. Ali a fo Adama Barrow ye ko. O wi mbiyee Adama Barrow. Nte ko a la wo kumoo. O wi makko wi kaan makko haala. Wo janfata tooɲaa la baake le. O wi kaan ka woɗɗondiri he goonga a beti. Ali a fo Adama Barrow ye ko. Kollee Adama Barrow wondema. Nte ko. O wi makko o wi. Kabiriŋ National Assembly election bi naa sii la. O wi bi National Assembly election. Ntelu le ŋa a bula. O wi ko maɓɓe ngokki o. Coalitionoo too la. E innde coalition. A ye taa kodoo ɲiniŋ naŋ. O ƴeftoya kaali o ɗaɓɓa. Ka kodoo, sanda kodoo, coalition ɲanta sponsor la meŋ na. Pour coalition o ko faala ko waɗa. A taata a ye kodoo dii a la coalitionoo too la. O wi o yehi ɓe ngokki o kaalis. A ye domandiŋ bo jee to. O itti heen seeɗa. A siita toomaa kaŋ. O wi ɗum ko heddi. A ka naa kaasisoo konkoŋ, nte le ŋa ɲiŋ ke ali ye. O ara bon hokkana ɓernde. Ate la 2007. O wi 2007 nde o dari. Electionoo. Election. UDP le ye ate la depositoo joo. O wi ko UDP itti kaali maɓɓe waɗi o sponsor. UDP ye a la kodoo so le ka a la depositoo joo. UDP ƴefti kaali maɓɓe. 2016 electionoo. 2016 electionoo. Presidential election. Presidential election. N maŋ tara jaŋ to ɲaa wo ɲaa. O wi o alaano ɗo ɲaa wo ɲaa. A faŋ a la depositoo. O wi deposit makko. A maŋ a joo noo. O wi o waawaani o yoɓ. Coalitionoo le ye a joo a ye. O wi ko UDP yoɓani. Saayiŋ wo kaasisoo konkoŋ, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke. Moolu la feŋ meŋ ye a dii a la. O wi neɗɗo mo ngannduɗaa jawdi. A ye domandiŋ bondi jee to. Ɓe ngitti heen seeɗa. A siita toomaa kaŋ. Ɗum ɗo ko heddi ko. A ka a fo ko a be kibiri la wo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite ye a loŋ ne. O wi an no anndi. Nte ŋa a loŋ. Makko mo anndi. Meŋ bi jee to. Hoko woni. Woto ŋa a fo i ye ko i siidee. O wi ma nden deƴƴu. I siidee. Deƴƴu. Noote. O wi si wonaa ɗum. N be a fo la coalition moolu ye i nee kaŋ. O wi si wonaa ɗum huunde ɗi aray. And you give an account of all the things you receive on behalf of the commission. O wi kala ko o waɗi ko ɗumanni o haalnan holla. N be MC yaamari wo la. O wi mbo ɗum waɗa yaamari. Sondiŋ maŋ ka ŋa a daani jaŋ ka ko ɲiŋ domandiŋ doroŋ a ye ŋ la kuwo fo. O wi ɓiɗɗo makko o wino yo okku o seeɗa o haala ɗum. Toomaalu. O wi ɗum ko heddi ko. N te feŋ fo la wo to. O wi o haalta heen hay. Kaatu ko bii. O wi kono mbo anndi hannde. Meŋ mu nte, meŋ ɲanta ke la nte la problemoo ti. O wi ko foti won problème makko. Bankoo la baluuɲaa. Nguurde leydi ɗe nguurdam. Bankoo la baluuɲaa. Leydi ndi nguurdam majji. Dindiŋ ɲanta, hadamadiŋ ɲanta baluu la ɲaamiŋ. O wi neɗɗo tagaaɗo aɗa foti wuur nguurdam. Bii a maŋ ke APRC ti. O wi alaa APRC. A maŋ ke NPP ti. Alaa NPP. A maŋ ke UDP ti. Alaa UDP. A maŋ ke parti koteŋ moo ti. Hay parti goɗɗo alaa. N bee le be kumboo kaŋ ka a fo ko baluuɲaa be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Enen fof ndenti enen ngulla enen mbiya nguure nde nde satti. Maani bootoo be daameŋ to. O wi hannde booto maaro ko yeeyetee ko. Tumoo meŋ na ate be ke la président ti. O wi tuma fof woni président. Aniŋ bii maani bootoo be daameŋ to. O wi o hannde booto maaro nde woɗɗo. N bee ŋa a loŋ ne wo fatata baake. O wi ɗum ɗi serti. Tuloo ka saŋ meŋ na. O wi nebbam ko sotte. Tumoo meŋ na ate be ke la président ti. O wi ɗo e mo waɗa président. Aniŋ bii tuloo mu meŋ ti. E hannde nebbam ko jarata ko. N bee ye a loŋ différenceoo loŋ. Enen nganndi ko serti. Ɲiŋ loŋ kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko United Democratic Party, ko a be kurutoolu duŋ na, ka wolu le kele. Ko ɗe ngoni kulle ɗe ngannduɗaa United Democratic Party wi dufoto tuubaaɓe kaɓoo ɗum. Ka konkoo bayi bankoo kaŋ. O wi riiwgol ñaleeɗe he ndi leydi. Wuluulaalu bi jee to. O wi ɓe ngannduɗaa, jibinaaɓe wonɓe ɓe ɗo. I diŋolu be karambuŋ to. Ɓee ɗo, ɓe ɗo ɗuma jaŋde to. Ɲiŋ karambuŋ jela waatoo meŋ m be meŋ kono teŋ. O wi jaŋde nde ɗo ngonɗen ɗo hannde. Alifaalu mennu buloo maŋ i koo beŋ. O wi jibinaaɓe ngannduɗaa hannde ɓe mbaawani koye maɓɓe. I be kumboo kaŋ. Ɓe mbulla. I diŋolu be kumboo kaŋ. O wi ɓiɓɓe maɓɓe ɓe mbulla. Kaatu ko karambuŋ joo i maŋ a soto noo. Hay yoɓgol school ɓe mbaawaa. Muŋ ne ye wo saabu? O wi hoko waɗi? Kaatu ko moolu la soto buloo. O wi neɗɗo no heɓirta ni. Wo le naasita. Ko ɗum woni ko ngannduɗaa. Aduŋ meŋ ye wo naasi. O wi ko hoko waɗi ɗum? Inflation. O wi ko inflation. Wo le keta bankoo kaŋ. O wi ko ɗum woni e ndi leydi. Aduŋ ɲiŋ inflation ka a fo ko wo le ye a kendi kuwolu be koleyaariŋ bankoo kaŋ. O wi wiigol yo o inflation ko ɗum waɗi haa ɗi satti e ndi leydi. Adama Barrow faŋ la company. O wi hay compagnie Adama Barrow. I ka a fo meŋ ko Majum Real Estate. Majum Real Estate. A ye leetaroo safee. O winndi leeta. I la clientolu ye. E client ɓe maɓɓe. Ka a fo i ye ko. O wiigol ɓe wondema. I be i la bunjoo kafu la. Min ƴefta, en ɓeyda luwaas amen. Particular client ka a fo ko i be i la bunjoo kafu la ka bo 4000. E mbinnda client ma mbiya o min o ƴeyda ɗum e luwaas o immori 4000. Ka a samba 7000. Ittugol 4000 haa naɓgol ɗum 7000. I ko muŋ daliila kaŋ? O wi pour hombo daliila? I ko because of inflation. O wi wiigol pour ko inflation. Almost 50%. O wi 50%. Increase. In fact, almost 100% increase. O wi 100% o wi ɓeydi. Ŋa a miira faŋ mu 75% increase le ti. O wi 75% o wi ko ɗum o ɓeydi heen. Muŋ ne inflation o saabu, muŋ ne inflation o saabu? O wi hoko waɗi haa inflation o ari? Fo ɲiŋ na luwaasoo be bo la. O wi ɗo luwaas o ittoto ɗo. Ka bo 3000. O wi nde ittoto 3000. Ka taa 7000. Oh, I'm sorry, ka bo 4000. O wi immo ittugol ɗum 4000. Ka taa 7000. O wi naɓgol ɗum 7000. I ko inflation le mu. O wi pour ko inflation. Because of the mismanagement. O wi ko no ɓe njakkiri ni, no ɓe mbaawi mbaɗi ni, no nafi. Bankoo la economy ye a mismanage. O wi ko ɓe njogii ko jawdi ndi, leydi ndi, no ɓe njakkirta ni. Wo le ye a tinna. Ko ɗum waɗi. Ɲiŋ inflation o keta. Ɗum waɗi o inflation mo o wi no waɗi. Aduŋ. O wi te. Kuu koteŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko ŋa a ke le nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. O wi wiigol o waɗiino kulle goɗɗe. Wo le mu corruption o ti. O wi ko ɗum woni corruption. Aduŋ ko corruption o. O wi corruption. N ko n ɲanta wo kele la le. O wi enen ɗum poti haɓo. N te jamfa la wo to baake. O wi o woɗɗataa ɗum no bee. Baawo suwo kuuta. O wi ɓay. Bari nak transparency. O wi kono laaɓal. N ko. Wondema. Wo ɲanta sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. O wi laaɓal ɗi foti won he ndi leydi wona ɗo. Kabiriŋ i ye Sadio Dada mansakundaa boyindi jaŋ to. O wi bi Sadio Dada ɓe liɓi ɗo ɗuma laamu makko. I ye commission o loo jaŋ to le. O wi ɓe ndarni ɗo commission. Into the crude oil. O wi crude oil, nebbam ɗam ɓe ngaddata ɗam pour naɓoojam ɗam machine. In fact, Justice Adio. O wi Justice biyeteeɗo Adio. Wo le siita wo commission o ɲaatiliŋ la. Ko on jooɗi yeeso on commission. I ko Sir Dawda. O wi Sir Dawda. Nigeria ka n so tuloo meŋ na. O wi Nigeria nebbam ɗam okkata en ɗam. I ye a taamandi ɲaameŋ. Yo ɓe naɓiri ɗum ni. Aniŋ siloolu maŋ taa. O wi yaadaani e laawol. Fo i ye a la korde, fo i ye a la feŋ bee buusi a la. O wi ɓe ɓaŋti o ɗumaniiji kala ko jiino. I ye a dooyaa jaŋ to. O wi ɓe pamɗini o ɗo. I ye kumoo bee faamaa. Ɓe kersini o ɗo, ɓe kaali o kala ko haala. Sir Dawda taata. O wi Sir Dawda yehi. Yaya Jammeh be siiriŋ. Yaya Jammeh mo jooɗi. Nte Ousainou Darboe. O wi makko Ousainou Darboe. I mean, diiloo meŋ keta Nigeria niŋ Gambia mansakundaa teema. O wi deal baɗɗo hakkunde laamu Gambia e laamu Nigeria. Nte le ŋa a bondi. O wi ko makko itti. Ka a yitandi Gambiyankoolu la ko. O wi holli Gambiyanaaɓe. Nigeria ɲiŋ dii le Gambiyaŋ la. O wi Nigeria ko okku ɗum Gambia. Pour Gambiyankoolu la nafaa kaŋ. Pour Gambia yo naftor ɗum. Bari Yaya Jammeh niŋ a la moolu felente siita kaŋ i ye i dii a fee. Kono Yaya Jammeh ɓe ni ɓe njooɗiima e dow mum ɓe ndeƴƴi. N be ɲiŋ temboo meŋ to teŋ. O wi ɗo ɗo ngonɗen ɗo hannde. August. August. Ɲiŋ saŋ to. O wi ndi e hitaande. Nigeria ye n so tuloo la. O wi Nigeria okki en nebbam. Pour a si waafi. Pour yeeye. I ye a dii, kodoo ɲiŋ. Pour kaalis o. A si ke n na bankoo la maakoyirilaŋ ti. O wi pour walla leydi men. Jumaa le ye a moyi, Adama Barrow la mansakundaa ko ŋa ɲiŋ ne soto Nigeria bulu? O wi homo nani Adama Barrow mbo wiya ko ɗum min keɓi? I be deeriŋ a kaŋ tek. O wi ɓe njooɗiima e dow mum ɓe ndeƴƴi. Aduŋ niŋ i ye a je i be deeriŋ a kaŋ. Sa yi ɓe njooɗi. I pareeta kuu kuruŋo le taamandi la jee to. O wi ko kurŋiɗi ɓe naɓata. Niŋ n maŋ diyaamu saayiŋ. Si o leɓaani jooni. Wo proceeds of the sale of that, wo crude oil ɲiŋ. O wi ko waɗi haa ɗam ko ɗum. I be a dundi la kuulu le to. O wi ɓe nattina ɗum e kuuɗe. Meŋ maŋ ke Gambia la nafaa ti. Ɓe ngannduɗaa no nafa. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a naata tiliŋ la. O wi kono kala ko ngannduɗaa no jogii e peewal. Niŋ i la sister country meŋ be ko Nigeria. O wi wano musiɗɗo ma leydi, musiɗɗo ma ko wayno Nigeria. Wo ye wo ɲoŋ kuu kendoo ke i ye. Ɓe mbaɗan ma ko moƴƴi ko way noon. Wo mansakundaa. O wi ndin leydi. I ɲanta i ye a tentu. Ano ndi foti yettude. Aduŋ i be a tentu la ɲaadii le? O wi hono njettirtaa ndi? Jee to i la national media. O wi njaha media maɓɓe to. I ye a fo ko, i ye Nigeria, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Mbiyaa ɓe heen mi salmini. Ali ye ɲiŋ meŋ ke n na bankoo ye. Ko mbaɗan ɗon ko leydi amen. Wo tuma i la bankoo diŋolu fanalu si a loŋ ko. O wi pour ɓiɓɓe leydi ɓe. Ɲiŋ de, ɗo de, a be a fo kaŋ ntelu le ko. O wiya en enen. Nigeria ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke ntelu ye. Nigeria ko ɗum waɗi. Bari i be diyaara kaŋ tek. Kono ɓe ndeƴƴi en tek. M be a juubee la nak. O wi en njiyat. I be meŋ ke la wo to. Minen ndaara ko. Brikama. O wi hono wayi. Ŋa rally ke Brikama. O wi rally waɗaama Brikama. Ko. O wi. Commissionoolu maŋ baŋ de. O wi commissionuuji. Commissionoolu be soto la ne kotenke. O wi commission heɓoto. Aduŋ ɲiŋ crude oil meŋ ye a loŋ ko Nigeria ye a dii in August. O wi crude oil mbo Nigeria okki. Niŋ ali maŋ a taamandi siloo la. Ɓe naɓiraani ɗum e laawol. Ali ye a tuloo ɲiŋ, ali ye a miŋ. O wi njaron ɗum. Ali ye wo tuloo, ali ye wo miŋ. O wi njaron ɗam nebbam. Wallahi, a tambita kankorto bocoo meŋ na. O wi wo kankorto m be a, ɗo daande ɗo ngal yawti ɗo. Wo m be a operate la de. O wi mbaɗa ɗon operate. Ŋa a juubee a tambita siloo meŋ na. O wi kuntinen ɗum ɗon. M be ali tentu la. O wi on salmina. M be ali jayi la. N jusoo laata baake. O wi o weltiima. Ŋa welcome meŋ soto jaŋ to. O wi ko bisnogol ngol ɓe keɓi. Badibunkoolu ko Badibu ye 60% le soto. O wi Badibu okki on 60%. Nte maŋ taa wulli foloo. O wi o waɗaani, yahaani wulli taw. N maŋ taa Kantora foloo. O yahaani Kantora taw. N maŋ taa Tumanna foloo. O yahaani Tumanna taw. N maŋ Jimara juubee foloo. O yahaani Jimara taw. Ɲiŋ mu Basse dammaa ne ti. O wi ɗo ko Basse rek. Bari nte ŋa 70% le dii a la. O wi, ate le ye a bee noo. 70%. Ate le ye a bee noo. O wi onon mbaawi fof. Kaatu ali la ɲaa maŋ daŋ wo dammaa na. O wi onon ɗum fotaani ɗon rek. Bari fanaŋ, o wi kono, ŋa moo kutoolu mennu soto. O wi ko ɓe keɓi ko ɗo. Mennu naata kafuta m ma. O wi pour yettanogol ɓe. Ŋa doolu bota Koro Julakunda. O wi ɓee ɗaa njogiima Julakunda. Aniŋ saatee koteŋolu to. O wi he ce'e goɗɗe. Aniŋ mennu bota Tamba Sansaŋ. Immorɓe Tamba Sansaŋ. Ka bo NPP. Immori NPP. Ka naa ka kafu m ma. Fondinkewo doo fanaŋ ye a faŋ yitandi n na. O wi pour yo dollugo. Wo fanaŋ ye a yitandi ka a fo ko. O wi ɗum ne holliri wondema. Ate be doyi le. Makko koko doyi. Bari n na kuwo le ye a ɲaabo. O wi kulle makko ɗe weli o. N ka kuwolu taamandi ɲaameŋ, wo le ye a ɲaabo. O naɓirtani ɗum weli o. A fanaŋ naata dooyi. O ari o. Dindiŋ, kambandiŋ taata ɲonkitaŋ koto. O wi goɗɗo ari o ɲoyi ley makko. A ko a baamaa le mu mobiliser ti Bakadaji. O wi ko daa makko woni mobiliser Bakadaji. Fo a doo be a to, wo si ke n diŋ ti walla m baariŋ musu. O wi waawi ɓiɗɗo makko o wona ɓiɗɗo makko maa alla. Sira Danfa. Wo fanaŋ naata, wo fanaŋ Daabo. O wi Sira Daabo. Wo fanaŋ naata ɲoyitaŋ koto. O wi on ne ari. A ko n ye ko m be UDP bii. O wi hannde mbo UDP. M be UDP saama. Atelu mennu bee naata ka naa kafu m ma. O wi kala garɗo ɗo rentugol e UDP. M be a fo la ali bee ko. O wi mbo on fof wiya. Ali bisimilla United Democratic Party. Bisimilla UDP. Ali ŋa paree. O wi paren. On the 4th of December. On the 4th of December. Marali kuruŋ meŋ be bankoo kaŋ. O wi ngal maragal kuruŋal bonngal ndii leydi. Niŋ n ko marali kuruŋ. O wi so a yii o wi maral. Wo le mu maralilaalu mennu ye a loŋ ko i be siyolu dundi la ɲoo to. O wi ko wonɓe yesonnaaɓe wiiɓe ɓe mbaddindira leƴƴi. Bii niŋ i ye Manjakoolu kili. O wi hannde so a noddii Manjakooɓe. Siniŋ i ye Koɲaajoolu kili. Gaɗa bimbi noddaa Koɲaajinkooɓe. Wo kooba i ye Mandinkoolu kili. O wi noddaa Seɓɓe. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko kuu kuruŋ le mu. O wi ɗum ko ɲiŋ siyolu bee kili, ɲiŋ siyolu bee kili, i ye i bee siindi dulaa kiliŋ to. O wi ɗii leƴƴi fof so a And you address them as Gambians. O wi mbaɗaa ɓe address no ko ɓe Gambian. But not to address them as ethnic groups. Wota waɗ ɓe address no ko leƴƴi maɓɓe. M be n na kumoo labaŋ na meŋ na. O wi ɗo faalaa ɗo li haala makko ka. Mr. President. Mr. President. We don't think boyish. We don't think boys, like boys. Boys. O wi ɓe miijortaako no sukaaɓe ni. We don't think puerile. O wi ɓe miijortaako no sukaaɓe. We are not in any crowd competition. O wi maɓɓe ɓe ngalaa hay ɗumani. We are in competition of ideas. O wi ko competition miijooji ɓe ngoni. We are in competition of policies. O wi ko competition. That is what we are in, not in competition of crowd. O wi ko ɗum ɓe mbaɗata competition, kono wonaa mboolooji. But even if it were to be a competition of crowds, O wi tawi woni no ɗum wonatno crowd competition ne sah. Your crowd can never match my crowd. O wi crowd makko o wonaa. That is absolute truth. Ala baraka. O wi on njaaraama. Ala baraka. O wi on njaaraama. Wassalam. Wassalam. Party leader ko. Party leader wi. It's about the competition of ideas. About competition of ideas. And policies. Policies and programs and formulas. Salatu ala nabi. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Korka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa sallim taslima. Alhamdulillah. DJ. Ala baraka. Your microphone. Thank you so much. Ala baraka, korka comme si. Sam, Sam, yeah, Sam. Okay, kante right now. Ali be n jiibee kaŋ UDP Media and TV le. UDP TV Media, ali be n jiibee kaŋ wo le to, ali be jumaa le jiibee kaŋ? Ali la boy Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali be wo le jiibee kaŋ. M be ali muntu right now, m be ali base sata wo le kono. M baadiŋolu, ka a fo ali ye ko URR have already decided. Bii hadamadiŋo meŋ fintita URR kono, n na politikoo kono, n na meŋ ke URR namnaa jee. Kabiriŋ sata wo le, kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo la, fo ka naa bula President Barrow jamaanoo la. URR nkoolu ye meŋ fo wo le ɲiŋ ko. URR nkoolu ko UDP, URR nkoolu ko Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. M bee ye a moyi le Alhaji Ousainou Numukunda Darboe a ye kumakaŋo meŋ fo. Projetoolu mennu ye a loŋ ko President Adama Barrow, a ka saɲoo wulundi wolu le la. M bee ye a moyi le Alhaji Ousainou Numukunda Darboe a ye meŋ fo projetoolu la kuwo to. Ka a je ko projetoolu ɲinnu a ye i samba naŋ ɲaadii le? A ye i samba naŋ through diplomacy. Diplomacy ɲaadii le? A ye i samba naŋ le puru Gambia development, not about a single region. But a ye i samba naŋ meŋ kamma, the main purpose was ka Gambia taa, Gambia be meŋ kono, ka Gambia taa wo kono. A ye wo fo daameŋ, aniŋ President Barrow a koyita m ma le ko, ate faŋo sonta wo la le ko, wo projetoolu mennu ye a loŋ ko Alhaji Ousainou Darboe ye i samba naŋ, a ye i samba naŋ puru Gambia nafaa le kamma. Woto m be a fo la Gambiyankoolu ye ko, ali bula partiyo nooma, partiyo meŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP ti. Ali Alhaji Ousainou Numukunda Darboe moyi a ye meŋ fo a diyaamoo fanaŋ kono. A ye ɲiŋ fo ko, President Barrow, ntolu maŋ ke dindiŋolu ti, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko n ka ɲoo compete crowd le la. Ntolu, a ko bari niŋ a tara i lafita wo le la, n na crowd, wo le semboo warata i la crowd ti. Bari Gambiyankoolu ye wo je le. Duniyaa bee fanaŋ ye wo je le. Basse bii, hadamadiŋo meŋ fintita ɲiŋ bankoo kaŋ bii, Basse satoo kono bii, m bee ye a loŋ ne ko wo maŋ ke hadamadiŋ caakaŋ ti. Woto UDP pareeta le, URR nkoolu pareeta le. URR nkoolu, ali abaraka baake. UDP nkoolu, ali abaraka baake. Bari m baadiŋolu, ali ye a je le, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe a ye meŋ fo. A ko, UDP lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP lafita ka a je ko Gambia ye jaata kendeyaa kendoo soto. UDP lafita meŋ na, UDP lafita ka a je ko musoolu ye jaata kendeyaa soto. UDP lafita meŋ na, UDP lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko, UDP la lafi na kuwo meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, ka a je ko good energy sector, ka a je ko ɲiŋ bankoo kaŋ. Energy sector soto jaŋ. Kuraŋo ye soto, kuraŋo duŋ fanaŋ niŋ a sotota, a daa maŋ ɲaŋ na ka seeri. Banku diŋ wo banku diŋo, it's your right ka a je ko i ye kuraŋo soto. UDP mansakundaa ko la siifaa moolu ti. A be UDP mansakundaa la siloo kono ka a je ko good internet, internet ye soto bankoo kaŋ. Anduŋ a daa maŋ ɲaŋ na jawuyaa la. A be UDP la siloolu kono le, mennu ye a loŋ ko niŋ Gambiyankoolu ye bankoo dii i la, m be wo le ke la. Jumaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ bii meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka i muna faŋ internetoo la? Gambiyankoo bee lafita le ka a je ko i ye mobiloo muta i buloo kono, i ye internetoo juubee, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka muta ka tu sikili taka. UDP mansakundaa la lafoo mu wo le ti. Bari Basankoolu ye wo tu kuwo ɲiŋ saŋ ne, Basankoolu pareeriŋ wo kuwo ɲiŋ ne le. Bari m baadiŋolu, a maŋ daŋ wo dammaa la. UDP mansakundaa ko, fondinkewolu, m be sembentuyaa la, fondinkewolu, atelu le ye President Barrow taa, ali ye a ke mansa ti. Bari President Barrow ye miŋ ne ke, fondinkewolu, President Barrow ye ali fayi le, President Barrow maŋ ali ɲaa juubee. Tuma la meŋ a soolata kartee kesoo la, wo tumoo le a ka ali juubee fondinkewolu. Bari a maŋ daŋ wo la, Gambiyankoolu, n ka diyaamu ali le. UDP la mansakundaa ko, i be dindiŋolu sembentuyaa la, i be musoolu sembentuyaa la. UDP la mansakundaa fanaŋ, a maŋ daŋ wo dammaa la. UDP la mansakundaa ko, i be karaŋo bundaa seneyandi la. Meŋ be ko, ka a je ko, Gambia diŋo bee be karaŋ na up to the university level, i maŋ kodoo joo. Niŋ i maŋ a soto i be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, i bi taa le, mansakundaa be systemoo le open na, systemoo meŋ ye a loŋ ko, banku diŋ wo banku diŋo, i bi taa wo systemoo ɲiŋ ne taa la, i bi taa wo systemoo to, i ye kodoo taa jee, i ye i la karamoo joo, up to any level, duniyaa daa wo daa, i lafita i la karaŋ na jee, jumaa le be a joo la, mansakundaa le be a joo la. N ko, senelaalu, UDP mansakundaa, a ye a ɲina fo ko, senelaalu, m be a make sure la ko, cooperative bank, m be bank yele la, bank meŋ ye a loŋ ko, senelaalu be kodoo taa la jee, a te ke la ko i be i la koridaa kayitoo sika la, i ye taa i ye a laandi wo dulaa to, a ɲaa maŋ ke wo ti. A maŋ ke koridaa kayitoo ti. A ko UDP mansakundaa be bank le yele la. Bank meŋ ye a loŋ ko moo le bi naa a ye guarantee. Moo meŋ ye a loŋ ko jikoo be wo la le. Moo meŋ ye a loŋ ko moo kendoo le wo ti. N ko Gambiyankoolu, muŋ ne be a tinna moo te moo guarantee la puru a ye senoo ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? A ko UDP mansakundaa te jambandoo sama la naŋ. Jambandoo meŋ ye a loŋ ko i ye jambandoo sama naŋ, i ka moo doolu bula kara la, i ka a fo ko ali a waafi. Bari m baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye a loŋ ne fanaŋ UDP mansakundaa meŋ fo. Alhaji Ahmad Sanneh a ye ɲiŋ fo a diyaamoo kono. A ko, moo meŋ ka wuuru moolu ye, wondi siloo, i ka a fo moolu ye ko nte le ye a dookuu, wondi siloo, nte le ye a dookuu, nte le ye ɲiŋ siloo dookuu, nte le ye ɲiŋ siloo dookuu, nte le ye ɲiŋ siloo. Chairman, chairman, chairman naa, chairman naa, chairman, chairman, Basse bii ye meŋ ke, n ŋa a je le, niŋ i ye a tooɲaa, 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 niŋ i ye a je President Barrow kamfaata i bulu, i ye meŋ ke wo le ye a tinna a kamfaata i bulu. I ye Bassenkoolu kuwo dindi President Barrow la le. Bari i ye muŋ kontaana kuloo soto bii, ɲiŋ beŋo to, aniŋ i ye muŋ kontaana kuloo soto, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ye kumakaŋo meŋ seneyandi Gambiyankoolu ye, Chairman Denju? Ŋa a baraka baake Sonko. Meŋ ke n na ye n kontaani jaŋ, kafoo meŋ funtita. Wo kafoo, a kuwo ye n kontaani baake le. Ko jamaa be a fo kaŋ nuŋ nte feŋ wo feŋ soto noo jaŋ. Moo jamaa ka fo haa. Bari n ko, Chairman, i la politikoo kono, kafoo meŋ benta jaŋ, i naata a ɲogoŋ je le baŋ? I la politikoo kono, Basse kono jaŋ. Foloo, m maŋ a je foloo. Ŋa kafoo meŋ je jaŋ bii, m maŋ kafoo je jaŋ foloo. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo fo bii, i naata a je le baŋ? M maŋ kafoo siifaa je, m maŋ kafoo siifaa je. To be kandi sipi m maŋ kafoo siifaa je. N ko, ali lafita sambalaaroo kii. Baraka baake. Sambalaaroo kii i la buloo de. M be meŋ fo la moolu ye, wo lemu, i faŋo la diyaamoo loŋ. Kuluŋo bi taa la de. Janniŋ kuluŋo be wuli la, niŋ a wulita, a be bula la kooma de, saayiŋ i faŋo ye kolo fo moolu ye. So kuluŋo bi taa la de. So niŋ kuluŋo meŋ tu kooma duŋ, i be bo la muŋ to? Basse baa kono. Basse baa kono, a baraka baake Chairman. M baadiŋolu, wo lemu Chairman Danjo ti, ali ye a moyi le a ye kumakaŋo meŋ fo jaŋ. Woto Bassenkoolu, ali a baraka baake, n kontaanita ali la kuwo la le. N ko, CRR n ko, Aunty Jimbe, Aunty Jimbe, Aunty Jimbe, CRR, n tambita Fuladu la le. Ali ye muŋ ne fo nuŋ, ali be pareeriŋ ne baŋ? Ali ye Bassenkoolu je meŋ ke, ali be a ke la noo la baŋ, Aunty Jimbe? N ko, Bassenkoolu, ali ye Bassenkoolu je meŋ ke, Alhaji Amadou Kolo niŋ a la moolu, ali be a ke la noo la baŋ? N si kuu ke miŋ siyaata wo ti. I ko ali be muŋ ne ke la nuŋ? N ko n si kuu ke miŋ siyaata wo ti. Ali ye wo le fo. Ŋa wo le fo. Gambiyankoolu be ntelu le maakoyi kaŋ de. I be ntelu le maakoyi kaŋ. Aduŋ n sonta le ko i be ntelu le maakoyi kaŋ. Aduŋ niŋ Ala ye n niyo sii jumaluŋ ma, duniyaa moolu ye sii ye Bansankoolu fanaŋ maaɲaa jiibee. Ŋa a miira niŋ n maŋ siyaa ɲiŋ ti, n te dasa la ɲiŋ na. Woto a te dasa la ɲiŋ ti. Ali ye a moyi kotenke, Bansankoolu diyaamuta. Bassenkoolu ye a kele, moolu ɲaa ye a je. Aunty Jimbe, n ko ali ye a je le. Basse ye a kele. Gambia bee ye a je. Woto m be meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, i ye meŋ fo, n lafita ka wo le je. A baraka. A baraka baake. M baadiŋolu, bituŋ, ali bee la wo kalamuta. N na la buloo lemu Silvo Sonko, AKA Bayo Sonko. M be ali ye muntoo right now. M be ali ye Basse saatoo kono. Ali a baraka baake. Diyaamoo lemu, a siyaata. Niŋ a tiɲaata, a loŋ ko wo mu nte la hadamadiŋyaa niŋ a soloo ti. Niŋ a beteyaata, ali a loŋ ko wo mu Ala subhanahu wa taala la maakoyiroo ti. Mr. Diwa. Mr. Diba. Mr. Diba, 1 minute, Mr. Diba. N lafita le i ye diyaamu domondiŋ, just 2 minutes. Mr. Dibba, i diyaamu Gambinkoolu, janniŋ m be live, janniŋ m be taa la offline. Mr. Dibba, just 1 minute. I ye a fo Gambia, just 1 minute, a fo Gambinkoolu meŋ keta jaŋ bii. 1 minute. 1 minute. A kana tambi, 1 minute. Well, moo bee ye a je le miŋ keta. Bayiri ɲiŋ kuwo be duniyaa le kono. Ɲaadiŋo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be baŋ na le by December 4, insha Allah. A banta, wo le fo 1 minute, a respect, ala baraka baake.